Odehe abii, mihere nyɛ atuu kɛmiiba Misane yɛ Onɔ Ji Onɔ TV. Ŋmɛnɛ wɔbaje Nungua, Nuumo Gbɔbu Piam. Ni wɔkɛ Naa Ayele, ni ji Naa GaDangme 2020, baabana sane gbaa fioo. Wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ lɛ. Wɔhere bo kɛmiiba Onɔ Ji Onɔ TV. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ wɔmiitao ni otsɔɔ wɔ ogbɛi kɛ shia ni ojɛ yɛ Nungua. Ofainɛ maŋa okwɛlɔ kɛ otoiŋmɔlɔ hu. Ofainɛ atsɛɔ mi Naa Ayele Tsawe, ni mijɛ Nungua Niiamɛ. Mijɛ Odaiteitse We shia, Nii Odaiteitse We shia. Ofainɛ minii ji J.O. Tsawe, ni Adama, Ataa Adama hu. Amɛ fɛɛ ji minii. Ni papa ji Ayi, Nii Ayi Nsu hu. Ofainɛ. Bɛ Ga fɔmɔbi diɛŋtsɛ. Ofainɛ Ga fɔmɔbi ji mi. Wɔmiitao wɔle, otee skul yɛ Nungua aloo nɛgbɛ otee skul yɛ? Oo, afɔ mi yɛ Nungua, shi miyahi Suhum yɛ mipapa mami ŋɔɔ yɛ Suhum. Hewɔ wiemɔ kroko ni akɛtsɔse mi. Hewɔ obaanu akɛ mi Ga po lɛ, emli tseko jogbaŋŋ, shi wɔmiikase fiofio. Ni mitee skul yɛ Suhum, ni mitsa nɔ yɛ Volta Region, Kpando Secondary. Ni migbe naa ni miba biɛ ni mibakase nikpɛɛ. Hewɔ ŋmɛnɛ ni mita biɛ miyɛ shop yɛ Spintex, mikpɛɔ nii yɛ jɛi. Yoo, bɛ akɛni atsɔse bo yɛ Nungua hewɔ, o-Ga mli tseko jogbaŋŋ. Bɛ enɛ baahere wɔ shi akɛ shi, bɛ akɛ fɔlɔi lɛ, he fɛɛ he ni wɔbaatsɔse wɔbii lɛ, esa ni wɔkɛ Ga wiemɔ atsɔse amɛ, aloo jeee? Ofainɛ no nɔŋŋ, no nɔŋŋ. Wɔ fɔlɔi lɛ hu kɛ wɔyɛ shia aloo kɛ wɔjɛ skul ni wɔba, akɛ wɔwie Ga. Akɛ wɔwie Ga because blɔfo lɛ fa tsɔ. Kɛkɛ nɔ akɛ blɔfo tsɔse wɔ. Kɛkɛ nɔ come, kɛkɛ go, kɛkɛ sit here. Akɛ blɔfo baawie yɛ skul. But akɛ Ga atsɔse wɔ yɛ shia. Miikpa nyɛ fai, wɔ fɔlɔi lɛ, miikpa nyɛ fai. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Dani okɛ ohe wo Naa GaDangme mli lɛ, okɛ ohe ebote beauty pageant ko mli momo? Ɛɛ, wɔyɛ Nungua. Hewɔ ni mikpɛ nii lɛ, after I went to learn the nikpɛ, mikɛ mihe wo Miss Nungua mli. Wɔfee Miss Nungua yɛ Nungua. Ni mipapa kɛɛ, oh, this is a chance. Because ena akɛ miitao makase wiemɔ, ni miitao makase wɔkusum kɛ mli nii. Hewɔ e-encourage mi akɛ if I put myself in this Miss Nungua, ebaawa mi. Ni mikɛɛ, hey, sane nɛɛ lɛ, enɛ competition ni, jeee akɛ kpaako oyakase nɔ ko, abaaŋmɔ mi kɛ mibi nii, ni ekɛɛ jeee nɔ ko, owiemɔ ni. Kɛ owie ni aŋmɔ bo po lɛ, owiemɔ ni, hewɔ jeee nɔ ko. So I was encouraged by that, ni mikɛ mihe wo Miss Nungua mli, ni I was second runner up yɛ Miss Nungua. Kɛtsa nɔ, I went to Miss Natural Hair Ghana. Afee Miss Natural Hair Ghana, miyɛ natural hair yɛ mi-wig lɛ shishi. Hewɔ, yɛ no hu, mi first runner up. After Queen, I was the first runner up. Ni mitee Naa GaDangme. Ni Naa GaDangme, Miss Nungua organizers lɛ, amɛ ni amɛ encourage mi akɛ mikɛ mihe awo mli, ni amɛkɛ mi tee, ni mibatsɔ Naa GaDangme. Yes, ofainɛ. Hewɔ bɛ wiemɔ ni owieɔ tsɔɔ akɛ shi, bɛ ohe ni okɛwo Miss Nungua aloo Naa GaDangme mli lɛ, no ewa bo ni owieɔ Ga? Ofainɛ, ofainɛ, ŋmɛnɛ Ga ni miwieɔ, miwie fɛɛ, Miss Nungua kɛ Naa GaDangme ni ewa mi. Shi kpɛŋ nyɛ mawie. Ni mibana akɛ wɔwiemɔ ehia waa, ehia. Kɛ otee he ko, kɛ mɛi komɛi wie amɛwiemɔ, bo lɛ mɛni obaawie? Obaawie blɔfo lɛ sɔŋŋ aloo mɛni obaafee? Hewɔ wiemɔ lɛ ehia, ehia waa. Mɛni tsirɛ bo akɛni onuuu Ga, ekolɛ shishijee lɛ gbeyeishemɔ fioo baahi omli akɛ, Naa GaDangme, awie Ga, awie Dangme. Mi-Ga mli tse aloo mi-Ga hiii. Shi okɛ ohe yawo, mɛni tsirɛ bo jogbaŋŋ ni okɛ ohe wo? No lɛ makɛɛ, mi-organizers lɛ, Miss Nungua organizers lɛ, amɛwa mi waa because ni wɔfee Miss Nungua, amɛna determination ni yɔɔ mimli. So they were like, I should engage myself, I should go. Jeee nɔ ko, but they will teach me. They were willing to teach me and I was willing to learn. Hewɔ Miss Nungua organizers lɛ, miitao mada amɛ shi waa. Naa Bɔle, Bra Gideon, Nii Ablɔ, amɛ fɛɛ, amɛtsɔɔ mi diɛŋtsɛ. It was through them I got to speak Ga and even was able to use it for Naa GaDangme pageant lɛ. Hewɔ mi waa, nyɛ, amɛyiwaladɔŋŋ. Hewɔ pageant lɛ no mli lɛ nyɛyɛ house ni nyɛwieɔ Ga. Yei 10 ni nyɛyɔɔ house lɛ. Mɛɛ naagbai nɛkɛ nyɛkɛkpe? Aloo bo okɛkpe? Oh, yɛ house lɛ mli lɛ, with regards to me personally, makɛɛ wiemɔ, because mi Ga wiemɔ ejaaa jogbaŋŋ hewɔ kɛ miwie lɛ kɛ aŋmɔ mi. Shi kɛ aŋmɔ mi, abaa correct mi. So with that, I was picking up small, small. Yes, ni mɛi komɛi was thinking akɛ imposter ji mi because mi Ga emli etseko lɛ. They were thinking akɛ, oh, jeee Ga fɔmɔ bi ji lɛ. Shi miitao makɛɛ amɛ akɛ Ga fɔmɔ pii yɛ ni jeee biɛ amɛyɔɔ. Ɛhɛɛ, mɛi komɛi yɛ maŋsɛɛ, mɛi komɛi yɛ he krokomɛi. Hewɔ kɛ wɔnyɛ wɔwie Ga jogbaŋŋ, they shouldn't think akɛ jeee Gamɛi ji wɔ. Wɔ fɛɛ Gamɛi ji wɔ. Ni they should help us so that we are able to speak the language. Ofainɛ. Hewɔ akɛni bo oyɛ nɔkwɛmɔnɔ akɛ shi o Ga mli tse. Shi bianɛ Naa GaDangme manyɛ ji bo, queen ji bo. Mɛni ofeɔ kɛwaa oblahii kɛ oblayei, gbekɛbii ni je nɔ ni Ga wiemɔ amɛnyɛ amɛwie, aloo Ga wiemɔ ama shi? Wɔ, ofainɛ ni miba na akɛ Ga wiemɔ ehiaa. Bianɛ po kɛ osu TV lɛ, akɛɛ Ga wiemɔ ŋgbo. Kɛ osu radio, akɛɛ Ga wiemɔ ŋgbo. Social media, he fɛɛ he akɛɛ Ga wiemɔ ŋgbo. Ni Ga wiemɔ ji nɔ ko ni kã mitsui nɔ. And I wouldn't like akɛ ebaagbo nakai. So, ni wɔgbe competition lɛ naa, project lɛ pii yɛ, sanitation yɛ, promoting the girl child yɛ, promoting the, hewɔ ni mikɔ fɔŋ yɛ akɛ mafee promoting the GaDangme language. Yes, because it's something I can relate to personally. Hewɔ mafee no. Ni no ji wɔ project, yeah, no ji Naa GaDangme 2020 project bianɛ. Ni I'm working towards it. Wɔfee, wɔŋma wolo kɛha mɛi komɛi ni miitao amɛwa mi kɛ mi nii, ofainɛ. Oha ni mikɛ bo miigba sane, oha ni mina mile akɛ shi nyɛtee Ga Traditional Council, nyɛkɛ gbɛjianɔtoo yaa nɔ ni aha ni Ga wiemɔ aloo Ga teachers lɛ ahi schools amli. Ni nyɛfeɔ yɛ? Ofainɛ, hewɔ ni yɛ hiɛmɔ mli lɛ, miba na akɛ wɔ Ga woloi diɛŋtsɛ eko bɛ, hewɔ mitee schools lɛ, ni wɔgbe competition lɛ naa, mitee schools komɛi, ni mina akɛ Ga books ko, Ga books bɛ amɛ libraries. Amɛyɛ library, alright, shi amɛbɛ Ga books yɛ jɛi. Ni mibi akɛ Ga books bɛ, Ga books bɛ market, Ga books bɛ. Ni mikɛɛ, ah, how? Akɛ wiemɔ ni wɔyɛ Greater Accra, ni okɛɛ Ga books bɛ. So I made my own investigation. Mi diɛŋtsɛ mitee market lɛ, mina akɛ eko bɛ, Ga books bɛ. Kɛ obaana one one. Ni we have a lot of schools. So if we are all buying, the books, they are going. If you get one, one. Hewɔ ni wɔtee Ga Traditional Council lɛ, aha wɔ 5,000 Ghana cedis. Kɛ to work, to encourage us on working on our part. Ni bianɛ, we've seen akɛ we have to publish the books. We have to publish the books. So copyright baaba mli. We have to go through all these processes before wɔbaanyɛ wɔprint books lɛ, wɔpublish books lɛ fɛɛ. So these are what me and my team, we are working on. We're working on publishing and getting the books in greater number. Kɛkɛ wɔkɛtee schools lɛ, well, we are working on it. Osa oha ni mile akɛ shi nyɛtee school ni ewa teacherfoi ni amɛbatsɔɔ Ga teachers. No kɛ nyɔji etɛ pɛ yɔɔ jɛi. Atsɛɔ jɛmɛ Ajumako yɛ Winneba, teachers training ni. Ni teachers training yɛ, teachers komɛi ni mile, ni wɔtee akɛ amɛ teacher training school lɛ, kɛ obaahere shi lɛ, mɛi tamɔ three, amɛgraduate, four graduation, amɛfee Ga tsɔɔlɔ graduation, mɛi three, mɛi two, ni ebɛ migbɛ nɔ ni mɛi three lɛ po lɛ, jeee akɛ amɛyɛ Greater Accra, akɛ amɛbaaya Northern Region, aloo Volta Region. Mɛni atsɔɔ yɛ jɛi? Ɛhɛɛ. Hewɔ wɔ Ga tsɔɔlɔi eko bɛ, eko bɛ. Ni wɔtee schools komɛi amɛkɛɛ Ga tsɔɔlɔ bɛ. Ni amɛmiitao Ga tsɔɔlɔ. Ga tsɔɔlɔi hu kɛɛ, kɛ amɛ graduate akɛ amɛyaa he komɛi. Hewɔ amɛnyɛɛɛ amɛhi Greater Accra. Hewɔ enɛɛmɛi fɛɛ ji factors ni eha wɔwiemɔ eya shikpɔŋ. Yes. Ebaahi. Hewɔ bɛ bianɛ, esa ni wɔna Ga teachers ni amɛbaaya training school, ni anyɛ ahe amɛ awo schools lɛ mli ni atsɔɔ Ga, aloo jeee nakai? Nakai nɔŋŋ. We have to encourage people akɛ they should go. Ni encouragement lɛ, jeee akɛ you are just telling them, you are helping them as well. Somebody has come ni etaoɔ ni efee, etsɔɔ nii ni eya teachers training. Somebody wants to go to teachers training, eh? You can motivate the person. Oh, bo ya, ma pay school fees. Aloo mafee nɛkɛ, bo books komɛi, mahe abo. Encourage the person. Fine. No nɔŋŋ ni makɛɛ. Yoo, kɛ okwɛ bianɛ, wɔyɛ Nungua maŋ nɛɛ mli. Gamɛi akɛ Ga fɔmɔbii lɛ, tamɔ bɔ ni Naa Ayele, otsɔmɔ anyɛ kɛha Naa GaDangme. Nibii pii kã ohiɛ ni obaafee ni oha ni Ga wiemɔ ama shi lɛ. Onukpai komɛi ni amɛna onitsumɔ ni otsuɔ, ani amɛsumɔɔ ni amɛwa, amɛwaa, mɛni amɛfeɔ kɛwaa bo? Ejaakɛ kɛ Nungua ama shi, amɛwa amɛma shi. Oh, mɛi komɛi waa. Tamɔ GaDangme Youth Association President, Nii Ayaafio Tetteh the First. Ewa wɔ waa, lɛ ni eha wɔtee Ga Traditional Council lɛ, ni aha wɔ. Ni miŋma wolo kɛha mɛi komɛi hu, leaders komɛi, hewɔ wɔmiikwɛ amɛhiɛ akɛ amɛbaatsɛ wɔ ni aha wɔ nɔ ko ni wɔkɛbaafee nɛkɛ project nɛɛ. Ni ekoŋŋ lɛ, my small way ni mikɛbaawa ji akɛ, kɛ wɔmiiya, wɔmiimɛ schools ni atsɔɔ Ga yɛ jɛi, processes lɛ, even when we ask them, akɛɛ processes lɛ efa. So, miitao mikɛ enɛ afata he akɛ, after every Saturday, aloo Saturday classes, wɔbaafee Saturday classes yɛ shi ekolɛ shia ko. Hewɔ bianɛ, as manyɛ Naa GaDangme lɛ, shika ni aha bo lɛ, nɛgbɛ oye eta, enyiɛ aha bo? 10,000 Ghana cedis. Obɛ eta. Mɛni nibii nɛkɛ tsa he ko? Oh, mina 10,000 cedis, mina scholarship, ni mina school scholarship to Zenith, ni mina traveling opportunity. Akɛ, yɛ Virginia. Yes, yɛ jɛmɛ. For celebration of Hɔmɔwɔ, I'm supposed to go and witness it yɛ Virginia. Ofainɛ, no nɔŋŋ. Otee aloo? Oh, ofainɛ, wɔbaafee homecoming, amɛfee homecoming lɛ yɛ biɛ. Abaaba, abaafee Hɔmɔwɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ biɛ. Hewɔ mi management lɛ kɛ organizers lɛ, they are looking at something bigger. Hewɔ we are waiting on them. Hewɔ akɛ Naa GaDangme Queen aloo manyɛ, mɛni project ofeɔ kɛha Crown? Mi project lɛ ji promoting the GaDangme language. Ofainɛ, no ji shi mi Naa Ayele, miyɛ foundation ni atsɛɔ lɛ Tsawe Omanye Foundation. Ni wɔfee donations komɛi, wɔya donate pads yɛ Agbogbloshie kɛha kanyayei ni yɔɔ jɛmɛ. Ni wɔyafee donations hu yɛ Shekinah Orphanage yɛ Adan. Wɔ next project yɛ New Life Orphanage Home yɛ Nungua. Wɔbaafee donations hu yɛ jɛmɛ this month. Hewɔ that's what's in the pipeline. Hewɔ akɛ mɔ ko ni otsɔ, bianɛ manyɛ ji bo ee, Naa GaDangme. Odamɔ GaDangme yei lɛ fɛɛ ahiɛ. Mɛni ŋaawoo obaanyɛ okɛha oblayei ni miiba nɔ? Ejaakɛ shi bo reign lɛ baanyɛ ni nɔ. Mɛni ŋaawoo obaanyɛ okɛha amɛ? Nyɛfainɛ, wɔmiifee Naa GaDangme season 2. I want to encourage you all, nyɛkɛ nyɛhe awo mli. Because ebaatsɔɔ nyɛ nibii pii ni nyɛleee. Tamɔ kusum nibii kɛ afiyeli kɛ mli nibii fɛɛ. Yes, so nyɛkɛ nyɛhe awo mli. Ni, I mean, the prizes are amazing. You should get involved. Bianɛ wɔmiiye afi Nungua, wɔyɛ afi be mli. Mɛni ofeɔ yɛ afi nɛɛ mli ni okɛmiiwa joo ji bo, hewɔ titri yei, oblayei yei, mɛni ofeɔ yɛ afi nɛɛ mli? Ofainɛ, oblayei lɛ, miyɛ affiliation ko kɛha yɛ, with hairdressers, with a certain hairdresser yɛ Kantamanto. Ni me, I'm encouraging them akɛ they should come. It's free. Hairdressing, makeup, kɛ nails. It's free. They should encourage, they should get involved. Ni nitsumɔ ehia. So they should all come get involved. If you are interested, you just let me know. I'll send you to the woman. She will teach you. Ebaatsɔɔ bo fɛɛ for free. Ni eko hu lɛ wɔmiifee Gadangme homecoming, amɛ organize clean-ups. Hewɔ kɛ ashɛ, when they get to your town lɛ, okɛɛ ohe ewo mli. Aba Nungua ni mikɛ mihe wo mli. Ni wɔ fɛɛ wɔtsuɔ maŋ he, wɔfee, ni efee falefale. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo mli. Hewɔ hairdressing ni owieɔ ni akɛɛ okɛ mɛi wo mli fɛɛ, oje shishi okɛ mɛi komɛi wo mli, te etee lɛ tɛŋŋ? Ofainɛ, mije shishi. Mikɛ girls 15 tee. Ni amɛyɛ nɔ, mɛi pii eshi. Tamɔ mɛi 15 lɛ, bianɛ eshwɛ mɛi two pɛ yɛ jɛi. Ni problems lɛ fa, bɔle. Problems lɛ fa. Shi wɔyɛ mli. Wɔyɛ mli. Ga yei lɛ, especially mɛi ni yɔɔ maŋ mli, amɛtaoɔ like quick money. Hewɔ mahɔɔ banku, mahɔɔ niyenii, kɛkɛ every day we are seeing money. Shi ni nitsumɔ, it's very important. They don't see the value of it. Shi they should understand akɛ it's something you can go far with. Yes. Fine. Hewɔ okɛɛ tamɔ bɔ ni o project lɛ, oha ni Ga ma shi. Nyɛmiitao books. Obaaha ni otao teachers ni baatsɔɔ Saturday Ga classes kɛ nibii. Ni bianɛ nyɛa donate yɛ Nungua. Hewɔ kɛ mɔ ko miitao ewa bo bianɛ, mɛni gbɛ nɔ ebaanyɛ etsɔ? Ofainɛ, ebaanyɛ eha wɔ donation by kind. Ebaaha wɔ foodstuffs, toiletries, books po. Nɔ fɛɛ nɔ ni ebaaha, wɔbaahe, atale, shika, ni kɛ otaoɔ ni owie, aloo otaoɔ ni okɛ mi awie, obaatswa 0242 978280. 0242978280. Ofainɛ, momo number hu, 0242978280. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Manyɛ, Naa Gadangme, wɔmiida bo shi waa, wɔle akɛ obɛ be, shi ni wɔtsɛ bo lɛ, okɛ bulɛ naa eba ni wɔgba sane. Oyiwaladɔŋŋ akɛ oba Onɔ Ji Onɔ TV. Nyɛ hu nyɛyiwaladɔŋŋ. Miitao makɛɛ Nungua mɛi fɛɛ akɛ afi oo afi. Nyɛ afi aya ni eba nina wɔ ekoŋŋ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ. Kwɛlɔi, miida nyɛ shi waa akɛ ŋmɛnɛ hu lɛ nyɛhe be nyɛkwɛ misane yɛ Onɔ Ji Onɔ TV. Tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, Afole Laryea nɛ. Mɔ ni saa mihiɛ Archie Beauty Parlour yɛ Nungua. Mimama nɛɛ hu lɛ, mina yɛ Maggie Cham Enterprise yɛ Ga, SIC Mall lɛ hiɛ. Afole Clothing ni kpɛ. Kɛ otaoɔ lɛ obaanyɛ oya Facebook. Nyɛyiwaladɔŋŋ.